Malo tau mbak mai fiafini, pia ko kole aten ke Fai'aho isleri tu kata ke omea mai kilotoni kamata leta fano for taimini kata kamata ku alpe taimimi to mama lohi mai havili tata ke te Fai'aho ko no me anga o Fiema'u to kata ke hau ke ki hiva kata ki sia malo kata ke Luciane kena Luciane kata ke mai Luciane ki mua Luciane titavake kata ko Fai'aho ni nemea ko ni ko isleri tui pe moe taine faafe me make ho a ko ni Luciane tuitavuki pe ko tawi heni foki tuitavake ko tawi heni foki ko no faka feta ia ka ma faka malo ia ai tau hia o tua fai mai ka nanga ko ni kolona
Ko ia ko pehe he fiafini mo kata ki pe e tatu e DJ ki foi hiva ko ia no ko ke mo ki me haki ki olunga o ma ulolo e tangutu ki fao tau paspasi mai tahine kolona kane me mai ki lotoni o ia ku ni hanga fata taha ki tau dolo te kere ko ini mo kata ki olunga mo kata ki pe mo ki me haki pa mo ki fahai mai le mo ki ia fahau mai o pa fana pe ne mo e mo mo mai pe ki ha viri anga tu ana tu la ho ata Tamayo eke o tua Fai'aho Isleli tui pehe ai whakatapo atuhen ki taini ko Luciane tui tawa ke pehe foke ai whakatapo make ke tokotaha kuneanga whakatataha i ki tau tolu ki he kere ko ini api ko filo lima whakakoloa me ilangi he fiafini whakawheta i ki Sihova ho tau lau maalie mo ia ko toa pepia ki tau tolu Koe aho koe ni, koe aho ia na e palani, aho ni na e loto, ai taha katoa pe ke Fiema'u ki ai, ke sio ange pe oku mo oni e hoko. Ka koe aho ni, tau whakamalo ke otua, ko hinga koe ne tauhi ofa, oku whai ma ai mo ui, ai toko taha koe ni, kolona. Whafofonga ia tuheni, a Lucia, kau maa peta, kau maa na ki family, ai whakamalo lahi ka ki mautol ho mo mea mai he fiafini. Ko ato e tari loto fiefia, loto maafana, whafofonga e family ko ni ho mo mea mai he fiafini. O ko haunga au pito ka ki mautol, tangata ik Fai'aho, kau maa tahini ko Luciane, kau maa moki mautol ko toa pe, ho mautari, ai whakaafe talaka toanga e fiafi ko ini. Koe maulotu ia, e hoko e feo i o e fiafiko ni, mo e paki ma o e fiafiko ni kau mai tāpua ki o e tahine peftei, e tuku e tangata ik Fai'aho he fiafini, ko hamea ke tau wako ko toa pepea me iai. Mautuloua tu ka e ko ingau ki ai ki whanau heni kau maa, ai kau muri heni, kai atamua ki o whaiha ki wawaku he ko hinga ke nau, si ilo i koe haa koe mea ku whai ai whakatahata he fiafini. For the sake of the non-tongued speakers, it is indeed a great pleasure for me to extend my sincere thanks on behalf of Lucia, Peta, and Lona for your being today. Thank you for coming today, and thank you for making it here today. I know you could have changed your mind, but you are here today. You made an appointment to be here this very hour. You made an appointment to be here, this place, to join us to celebrate the love of God that He has bestowed for the life of Lona on her 18th birthday. So please feel free, make yourself at home, relax and enjoy the celebration. E whainga maali e koe ni, ko tukuange ke he tangata ik Fai'aho, ke ne whai ha tuku ha tāpua ke o Lona, ka maa ne whakaloto lahi ka Lona, pe tau toki hoko atu pe mea iai. Ko le ke huwhanga i he whakatapu, ko o se rā whaki.
e malu e pare ko ni o tau iai ka tamo oku ke u whahoko e whatongia ko tuku hata puaki e ahoni ta whawheta i ko uhi ko e aho eni na ngahu e sihova pe tau ke tau whiawhia mone ke neka ta whakamalo ko uhi ko e tofahala ai otua ta wa mai ke aho ko eni pe ko whampehe kai ke to whakaloloa ko uhi pe o api a taimi ko uhi ko e ngai aho eni o ku whemo e kina e taha ko toa pe ka whampe ke u ki mo ia ke hoko atu ko fam ke hoko atu hange ko be au kulave mai ki ai MC ahoni au hingoa ko Fai'aho is lady tu pe ko glere mai pe me he homa new tao pe me tala me fo o pe ko i heni o ko ko i heni ke tala no ha me a motu a ko folo atu a fo o ke tala ha me a fo o pe ke lang ia o tua ki mo ia ke fai a lotu hange ko me a omi i he polo kalama ke fai hatuku hata poaki ka ue ki fola o ko whaamu ke u lau mate ki tau tolu ki mo aia pia fai a lotu ko hi ko e kaunanga ko eni ko lona ko e ta u hong fulu ma walu ofa pa mo e tokoni mo e tauhia o tua o me fai ki hene mo ui pia ko whatonga ia tu o te eba fo i ke taha ko e ta u hong o fulu pia ko utui hong fulu mo ta hiva amen whaweta pe hango mena lam ke MC ko mui pe MC he taha walu ka ko mo ni ko ta hiva pe ko whaweta ki he eki ai ko aho ni o ku fia ai taha ko to pe tau ke tau fia pe ko tui i he aho ni o tau ke tau fia ai taha ko to pe amen pe ke taha ko to pe family mo maheni pa mo siasi ka nga ke kai nga lotu ke tau fia ko aho ni ko fano hele ai ka fia nai tua o ko ke fai haputu heni ko fetu eni a fia talamai ke tau fia mo ngina tolo fia tangi mo ngina tolo tangi o wa to la heni he ku tai mi ko fia pa ke fia pa tai ko mamahi pe fia ia talang ko tafa aki ko aho ni fia ka tau fia ko hi ko ikuna ai aho ko ni ko ke tau ki pas to taha ko to ape fatonga yang o ko pas ko hame afa pentecosia ko pas fa feta ki ka ko fa ha ya ki e tau fia he aho ni ka fa ampe ke lawa ki fola ko ni ka ko fa ampe he fa ngamari ko ni ke kamata ga tau lotu ti tau kamata mo eki pa tau fa osi ba mo eki aki tau lotu kore tau taha ko tau pe ke anga lelei ka ke kui ka fai ha tau lotu apa ta mai ko mau ta mai fa hevani a Fiona o mau fa feta i mo fa malo ke de koe ko hi ko tua lelei lahi ko tua ngatonu ko tua fai totonu ko tua mo oni ai a Fiona to taha pe o tau ke pelu e tui e mea mo ui ko toa pe pe a vete ai lelo ko toa pe o ku ma oni o ku ma oni o ku ma oni a Fiona whawheta i ho maulau maari ke a Fiona. E ki koe maulotu e tamai. Whamalo atu i he tofahala, whamalo atu i he tataki tonu, whamalo atu i he ngahi whakalaulao ana tula. Ko hi ke lava lele e whatongia ko tope. O mawa o mai ki he kamataanga polo kalama ko ni atua. E ki koe maulotu e tamai. Whai tāpikina, ai kātoanga, fia aho ko eni. Koe kātoanga atua, ko hi koe lang ia pe a Fiona. He mea ko toa pe atua. E koe maulotu e tamai. Whakawhei ho lau maari mao ni. Ke nofo ia i he whiohi anga ko ni atua. O gua i melino, o gua i fia. I he lotolotonga pe a Fiona. E koe maulotu koe hai mea te mau fōu atoai. Ke au pe alerei pa mo langlangi. E wafa o sisu kalaisi ka ko mau whama oi. Amen. Whainga maari ko ni ko wham ke lau e ki folfola ko ni. O ki folfola pe nia o ku tāpaki i hoku lotoa ke u ave mai kaunanga ko ni. Lona. Kai ke hame ai e te umao. Ko koula mo siri vau kai te umao. Ka koe huafa pe e ko sisu kalaisi. Tau whawheta ai ki he e ki. Pea koutui koe. I he tohi koe nia Isaia whātaha pakawesi taha tolu. Te ulau matik tau tolu e folfola ko e ni. Koutui e hoko ia koe whakalotolahi. E hoko ia koe tāpuaki.
Ihanga fononga mengawe tau fai I he mo wini. Pea ko tui o ku kataki pe ki whatatari pe vave pe tau no pe tau ki polo kalama I he fiafini. Praise the Lord. No hanga mena e lawe ki ai kaunanga anai. Whamalot ko hunga ko ne lawe mai I he lea whakapapalangi. Pea ko tui te lawe pe he tau rea whakatonga. Kato ki whainga maari e a watu ki he tau rea whakapalangi whawheta. Isaia whataha me staha tolu. Wholofola koe ni e lona. Te ulau me te tau tolu. Ko tui koe wholofola ni. Ko tui e tokoni ki a te koe. O pehono whakarea. He koau ko Sihova ko ho otua. Te upuke honi mato o matau. O pehe ki a te koe. Oua e manawahe. Te utokoni I koe. He koau ko Sihova ko ho otua. Te upuke honi mato o matau. O pehe ki a te koe. Oua e manawahe. Te utokoni ki a te koe. Whawheta iki he eiki. Whambeke ulau I he toi tapu koe ni whakapalangi o pehe I he. Isaiah chapter 41 verse 13. For I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Ko wholofola ene o tua, ko tui e lona, o omi ke te tau tolu, I he ngahi mea lahi koe o tua, ke tau manawahe ki ai, pia oa te tau manawahe ki ha mea. Tene tokoni mai ke te tau tolu. I he ahoni, ko ke au ki he tau, ko tau koe ni o ku whakaukau he toko lahi, ko kamata ke nau whai te riha, kamata ke nau tau ataina, whawheta ki he eiki. Tau taha walu, paka te hao kou ataha, kia pehe toko lahi, ko tau ataina ke whai pe e mea ko whiri ki ai. Ko tau ataina ko hi koe hape mea, ko loto ki ai pe whai, ko hi he ko wau ki ai, ko tau ataha. Ko taha walu, ko whakaukau toko lahi ngai pe te ahoni, ko le tau taha walu pe, o si whakaukau e toko lahi, po taha hiva hangi koe mea ulawe ki ai, I he ahoni. Ko osi whakakau e pe ko tau ataina. Whawheta ki he eiki o ku ke lotonga tau ataina pe I he eiki ko sisu kalaisi. Whawheta koe ulaki tu I o tonga. Na le whaki mai e tau ataina ki tonga he ahoni. O tau lawe ai. Ka koe tau ataina o tala noa ke he ahoni. Ko tau ataina. Ko hifo mai e eiko sisu kalaisi. Ono whai hono whakatau ataina I tau tolu. Pea me ngahi whai ngata, me ngahi palo palema, nei tolu ke mōre ai, me heanga hala na tau fōu ai. Nei tuha ke tau mate, nei tuha ke tau auha, ka ko hipe koe ofa. Koe ofa tunga, koe ofa nei tae whalaua. Ke hifo mai o pekia ko hiko ki tau tolu. Koe wholofola koe ni o kulawe ki ai, ai palo ko Isaia tala oni ko ni ko manawahe ki ona time ti manawahe ki ai lona ko sisu pe ai tali ko sisu pe ai hala ni be mo ui kai ha me te ke firi ki ai piki ma'u ki a sisu piki ma'u ki he eki tala mai tene puke honima to matau. Pea oana ke manawahe, whawhalala ki ai he mea ko toape. Taimilahi o koe ngahi mea o tau whawhalala ki ai. Kau tala mai he wholofola o malai e tangata o whalala ki he tangata. Pea kone nima ake kakano. Pea ko mōre mi hono lotoa Sihova. Koe ahonia, whalala pe tangata ki he koloa, whalala pe tangata ki hono iwi mono malohi, whalala pe tangata ki he ngahi businessi. Pea koe haha ngai mea e mo uini. Kau tala mai he wholofola, monu ia tangata o whalala ki a Sihova. E kono amanaki rere anga Sihova. Sira mai wa he taha fitu e snima mo e fitu. Kai tuku mua ki o ati e koe lona. Tuku ki a Sihova ke ne taki ho hala. Tuka Sihova ke ne tataki ho whanonga. Tuka Sihova ko ia pe ai malu taha. I he ahoni. Tau unu ke ofi ki ai. Tala mai e se misi.
unu ke of ke o tua pe unu mai o tua he kai lava ke tau of ke o tua ka pa he ke tau loto ki ai tau unu ke of ke o tua fa feta ki he ki fo lai o mi ki tau tolo he ahoni tau fito ki he kaunanga o aho ko eni kai ha mea ke tau piki ki ai piki ki he ko si sukalaisi tala noa kai ia sione tahani ma ko ia pe vai ne mo nia ke tau unu ki ai te tau hange ko fu akau o tu ha ve vai o lau mau ui pe fu ala o pe he e tau piki ki he ko si sukalaisi i ahoni ko fola ia ko to mai kaunanga i ahoni kai ha mea te ke manatu ki ai ko si supe unu ke ofi ki ai piki ki ai tataki ko i hala mo fononga o kau fai o falahi atu kaunanga fononga i eni ke au ke tau ataha te ke ikuna pe koe kapau te ke piki ki e ko si sukalaisi kapau te ke piki ki ai kapau te tau falala ki ai kapau te tau manawahe ki ai koe kamata anga ia ilo mo poto koe apasia koe ia Sihova manawahe ki ia Sihova he koe ia pe ai alifa mo omega koe kamata anga mo ngata anga koe tu yo ngai tu i koe eke ngai eki whawheta eki he eki i he whainga maari e koe ni ko whaamu ke whai halotu ko hi koe kaunanga koe ni tuku hata puaki o kore ke tō taha katoa peke ke anga lelei ka ke kui pe ke lotu mai tuku mai ho nima tō matau te tau lotu mai kaunanga koe ni ko hi koe tau ho fulu mahiva e kaunanga koe ni koe ofa pea eki tau rea whakataha koe eki pe koe keresi pea eki o matu unga ia ia umai e kuna e kaunanga koe ni haleluya ke tau lotu apa tamai koe mau tamai whahewani a Fiona o malotot ke a Fiona ko hio tua ko Lona ko ahoni ko nei kuna i e whanonga o kwhai he mo uini me taimi ki itaniti whawheta nei kai kuna i ha poto hatangata whawheta nei kai kuna i ha iwi hatangata whawheta nei kai kuna i tua i ha malohi te ko hatoi mea i he mama ko eni. Ka ko i kuna ho kauna ngā he aho ko eni. Ko hi koe ke resi, pa moe ofo matata pe a Fiona. Whawhita i ati he a Fiona. E o tua ko lot ke a Fiona. Whai tāpe kina ho kauna ngā. Tuko e tua ha taulahi e whanonga anga moe mo ui i he mama ko eni. Kene whanonga pe au ke tau wanga fulu mataha. O kune ke i he nofo i he malu pe a Fiona. Mau ilo koe pautaha pea malutaha e whanonga mau whai he mo uini. Ka koe hola peke te koe tamai. Hola peke te koe tua. Ko koe pe ai eki waka. Ko koe pe kapiteni. Koe whai wholau. I he whanonga au mau whai he mo uini o tua. E tua ko lot ke a Fiona tamai. Whai tāpe kina ho kaunanga. Malu i a tua pe me ngahi taumu a kaka a te walo. Koe taumu e a te walo koe hao ke kaiha asi. Tama te i whakaauha. Kai whawheta ina ke hao koe. Ke mau mau e mo ui pa ke mau mau i a lahi au pito. E ki koe mau lotu e tamai. Pai tāpe kina ho kaunanga. Wali tāta ene mo ui o tua. Pa ke tāgai a ke lolo ho lau maari e mau nani o tua. E ki koe mau lotu e tamai. Tukua nonga mo e Fiema'u ho kaunanga. Mau ilo koe tuunga whaingata. Ai whanonga anga e talavou mo e whine mui tamai. Mohu whiri, mohu palapalema. Kai whawheta i o tua. I he ahoni. Ke tuku ke tōkaki ai wholofola koe ni o tua. Ke manawahe pe ki a Fiona. Oua na manawahe pe iri fia. He ko koe o tua ko Sihova. Ko Sihova Shalom a Fiona. Ko pilinisi o Melino. Ko o tua e nonga. Ko o tua e Fiema'u. Ke oua na manawahe ki ai o tua. Ke toi manawahe ho kaunanga o tua. Kane piki ma'u ke te koe. Whawheta i o tua. He ko o tua ofa. Ko o tua e ofi a Fiona. O kai ko o tua e mama'u. Whawheta i o tua ko o tua. O kai ke whiri manako. Ai ofa mo tauhi a Fiona tua.
O ku ke ofa ki he maulalo. O ke ofa ki he maulunga ke tu marie me tu hausia. O ku pehe ai ofa ai aho koe tua. Whawhetai ko afe mai e tua. O ahia tua e pare koe tua. O ki heni ho kaunanga o tua. Ke mau fia whakataha. Pia mo lona he ahoni. Ko hiko i kuna kafa. Ai whanonga anga. O kune ia i tamai. Ko ta uhonga fulu mahiva. Pia mau whawheta ia i ke awhiona. E ki koe mau lotu e tamai. Whai tā pe kina o tua. Pehe o tua. Kia Elisabeta koe whae o tua. Pehe o tua kai puri peunga o tua. A maile o tua. Whawheta i o tua koe whoha koe o tua. Mau whamalo ko ta uhonga fulu. I he wikendi pang mau fia whakataha me whamiri ko ni. Pehe kia Lucia pa pehe ke toinga e whanau me whamiri ko tōta mai. O mau i heni o tua me toinga o e whamiri pa pehe ke siasi me kainga loto. Mo maheni me taha ko tō peta mai. O mau i he malu e whale ko ni o tua. Pare ko ni. O mau whawheta i ke koe tamai. Ke tāpe kina. O mau tū whakataha tua ke mau fia he aha ko ni. Ke lang ia tō taha pe a whiona. E ki koe mau lotu e tamai. Tukua nonga mai Fiema'u e ho kaunanga. I he huafa e ko sisu kalaisi. Ka ho mau whangamo ui. Amen. Amen. Whamalo atu he ni ke tangata ik Fai'aho ko inga koe koloa fola ka umai tā puaki o tahine birthday he aho ni. Pea te tau hoko atu rewa ko inga koe tau taimi, mau loloa e tau nofo. E whainga maari e koe ni Fai'aho ka uma tahine ko luseane ka hotu i tawake, te tau hoko atu he o wau e keke. Mo whatonga i mai pek tolu e keke ku i muani. Ka te tau lakamata pe me he keke alona. Ko ia ko fe korhen ke tahine ko ni ku totonu ke lakat ke o tutu e keke alona. Kene kata ki o ki lelelele ke vave to hiki ke vave ka wae. Oi. Malo se li fai fatongia. Kore atu e singai fae mo fai fatongia ke si tutu e keke a Darren. Darren, look this way. Tutu pe fae a Darren e ne keke. Tau hongo fulu mahiva Darren he ahoni. Hono i kai lelei e tau sio ki he tauhi a otua. O whari o a otua mo ne tauhi ke si i hongo tamai o eiki koe ni na kau whakataha mo tau tolu he whawhiewhia e aho koe ni. Tutu seli. Koia. Malo. Haile waki whakau loto ke iki Darren e taimini. Lona, kau maile. Mo teu le wa taimini ke teu e puhi e keke. Teu ke tau hiva te tau hiva, osi pe tau hiva, ka puhi le wa e ngai keke tolu koe ni. Hiva, hua le wa hiva birthday. Hiva ke toki a Hiva matoa ngai ke ngai fia. Happy birthday to you, Lona. Happy birthday to you. Happy birthday, Darren. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Darren. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maile. Happy birthday
Taulotu. Abatamai ke matamai whahewani a Fiona. O mautoe hanga atua tua. Ko hui koe mea tokoni. Ko hui koe tāpuaki. Ko hui koe wheilau lau. O hui he malu malu o pare pare ko eni. Amanaki ke mau mau ia. Ko hui koe whakamalohi aki. Aho mau sino whakamateria. Ko hui koe whatongia. Ko hui koe whanonga anga o mau iai. O mau tomua kore ki he a Fiona. Ki ke whai tāpe kina e o tua. Ak nau tolu ko tāpe na e whai ai whai lau lau. Ak nau tolu ko tāpe o tua na e whai ai whaki li oa. I he aho ko ni. Ko hi koe fia. Ko hi koe ware ia tama ai whanonga o mau whai tamai. Koe ofa. I he tofi. Ko ke whaki o tua. Whai tāpe kina ki nau tolu tamai. Ko hi koe whi lau lau mo e whaki ko tāpe. Mau ilo tua. O ki kai whaingo fua. Ka koe uhipe koe tokoni a Fiona. Whai tāpe kina ki nau tolu tua. Pea pehe o tua he mea tokoni o manake mau mau. E whakamalohi a ko mau sino ko higa koe ngai whatongia o hanganaki pa mei muana. E o tua koe mau kore ia hi ngahi me ani. E wafa pe o sisu kalaisi. Ka ko mau whakamo ui. Amen. Amen. Malo. Kimu ake ke whaka. Mau ke Fiema'u hai ni mo koe no bihete pilepe.
Fiema'u vai polo, pagaongo mai, ko vai polo eni. Koi hata pete pire, mea mai. Malu atu he ngahi lea ko na te kose hono whai ka tāpe ama ako ki whai ngā maari e koe ni keu whai haki lea koe lea he whiawhini koe whakapunak pe kita he maafan koe uhinga ako ksio ki he ni marelei pa mwe whakawhai o tua o kune whaka inasi aki a whangamoko puna koe ni pea o whakamawhana ke te au e whiawhini, ko sio holo, o koe ke te haka kai kehe ahi hene. Koe whamiri pe o whaewa mei, kolo motua o tau lo nuku hene pa pehe ke he whamiri he eiki, pe o whakafiefia e whiawhini. Koe whiawhia na e pau pe ke hoko ka koe tau mo uina ta amenekina, ka tau fiefia ngā koe tau lama hawa o tua, o ke lawe ai pe au lawe ai he whiawhini. Pea i he whiawhini o koe ke hatunga lea, ke makatunga ka koe tupe ako whae kulea koe whakamalo. O koe ke ngātai ko ulea pe koe fiefia, koe sio ki he ni malelea o tua kune hanga whaka inasi ake ai whangamoko puna koe ni, o hape ai a nau nawe o tua ia tek nau tolu, koe ngā koe nau nofo ki he lotolotonga o tua. Pea moni pea lawe sa me, ai te au totolu tala mai wakai ki hono lelei pa mohono whakawhie maarie. Ai nofo whakataha e kai ngā he whiofani. Ko ia iau tau i heni ai he whiawhini, koe tau nofo whakataha ai kai ngai o tua i he whiofani. Tala mai o kange ia koe lolo ku tafe i he halakawa o ilone. E whaamiri he whiawhini, o tau tolu o tau nofo i he malu o tua. Pa whakaamuia ke tafe ai lolo ko ia ko lau maria maani oni pia moe ofa o tua i he loto pa moe loto ko tua pe he whiawhini. E whiawhini o whamawhana ki a te au ko sio ki he tau hawa o tua i kai au pito ku pehe ku tonu ha tauhi alusia pa mo peta ke whanau koe ni ka tau sio koe ofa o tua pa moe ne tauhi o ku lawe ai whangamoko puna koe ni. Pe whiawhini o ko whamarolahi at heni ki he tahine whahue, tahine whaikai whakatau mua e aho ni, mea pe i hono whangākau, ko whampeke o whaiharea he whiawhini koe fiefia pe. Whamarolahi heni ke he tangata ik whaifekau, ko hinga koe to e whatongi aho koe ni. Whatawang pa moe lau maria o tuaki ni hanga tāpu e kina i pe koe, pe ani whakapulupulu koe whaifekau i he aho koe ni. I kei ke ngātai he whiawhini. Whamarolahi whakeni kasione, ne longolongo amai pa me he wheitu Tamasi ia pa me talalosia o kune longolongo amai pa me veitu
whawhetai lahi ki hei ki he whiawhini. Pea whamalo atu ke taha kotoa pe umu lava mai he whiawhini. A koe mahe koe wheleni pe koe ha, a tuunga ku tau hene o tau taha pe i he whiawhini. Tau sio ke whaofa o tua, o kunihanga wha inasa ke tau mo ui, pea tau sio ke he tau hi hao hawa o tua hulawe ai. Tuunga koe ni koe kau a lona he whiawhini. Hange koe mea, na ulawa ke ki mea whaka eiki ane pō, pea na wahe pale seni ane pehe. Koe whangaki i tō ui a koe ni, o kunau whae na tolu e taime ni ihi, ai mea o kakai a kua lalahi ani. Kau tau sio ke he ni marere o tuaki whangi tō koe ni, o kunau kei talango fua pe, o kunau kei whakaongo pe, ke leo o whae, pa mo tā mai henga aha koe ni. Pau tāwi ke tau fia i he whiawhini. Kua mālola he whakien ke MC e aha koe ni, ko ngā koe tu umai pa me he tawha aki e pou i he tawha koe ni. Pea kai ke ngā tai ko wha mālo ke taha kotoa pe i he whiawhini. Ke peheka koe lupe, taha kotoa pe, pehe ke whamile whae o mau kau ngā kau he whiawhini, o parahata te kumou tolu. Whatau pa mo lau maari o tuaki hanga tāpe kina ki mou tolu. E aha koe ni, o wha mawhana ke te au taimi nau whai munoa mai lea, uwhakalea mai. Ai kui koe ni ka te au ka hongoi fia hokuroto he whiawhini. Ko hinga ko ngari kai ke ilo ki motoru kage ko lau atunga al pegita nofo he fonu mo apa te mata iku kai pekita kai ke te fulo ko be ka taimi na ha we na fagale mai ai kui ko ni ko ngo ma fana pita ngeu toi a mai mata ba ai ko ni nga ko sio kai ke wa wi ka fe tu ke ha pe mi lo to fale ki lo to fale kai fa malo la ki eiki ko eiki pe ia ene fa hoko ki tau tolu he whiawhini o tau wheha aki ai heiki ko malo la hen ka lupe ko ngā ko si tu umai ta whaaki si mui mai he ngawe eiki pe neongo ko toto ka ko mahulu ang he tau kau e family lahi eiki he ako ni whata wang pa mo lau mari o tua en hanga fa pulu ko a tene fa malo lo tau ngai ni ka te ko Lucia pa peka peta ako ni ko ngā koe whai whatongi aho koe ni tau sio ki he ni marelehe o tua unhanga whai nasa komo ni mā kuhape a peia i e whai lau aho koe ni whatawanga pa moe lau mare o tua ki nanga tāpe kina ki maua pa moe whoaki o whai o tala mai o au ka te whoaki ki ipu kai momoko Fiema'u ke tāpua ki pa pehe kulea e whiaf koe ni le wha monu i atka ki maua whatawanga ke tāpe kina ki maua he o tua pa moe whoaki o aho koe ni tupe mua ka mea ke whuka osa ke aho koe ni ako ofat ke toko taha ko toa pehe wafasi sukaraisi. Whatawang pa moe lau mari o tua ki hanga whapulupulu tau taha ki tau tolu. Pakapau te tau mātuku i he whiaf koe ni. Tuku ke nofo ia hono lau mari e ia te koe pea moau he aho koe ni. Tua ofa eiki aki. Malo. Whamaloen ka whono ko inga koe. Lea e whiawhini, ko e angane tu e tau polo kalama, o kei penga hi whakame i te o e aho. Tau tātari peheni ke tahine PFT o e aho. Ko ia tene whai a fuafua whakame i te o e whiawhini. Ko ne mau pe, pai whakahoko mai, ko koe pe o ke Fiema'u ke whahau ki lea, lolotonga ko ne tau tātari, a tāpe ke whaihau ki lea. Whaihau ki lea whakamalo, na ko whainga maari e whakaospen ke whaihau ki lea. Ko ia o te ke tukuang e whainga maria ke alu, whaiha ki lea whamalo. Ue ias iaki moe puka, toa koma aku koe whakamauka, matangini kuangi kaulua, maa ili iloto koloma. Moe bunga,
We have life by the wing and give forks the fingers. Wing Street, only a pizza. We're saving money on special effects, so we can bring you great value power. Scan this. Tau ke tā tari pe whoki ke mau e tau alunga ta hine birthday. Hiri ko ia, te tau hoko atu ki he tau alunga i taha. Pea hoko reki ki item a fifita. Ka koutui ko e lava ia tau polo kalama ki ahoni. Ata pe maikana ke ata ki e rea. Whaiau ki lea, ka malo, mo e kau whakataha i Fiema'u e ahoni. He whakatapu ku osi hono whakatapu a. Ka tuku mo oke whainga maari e koe ni. Ke whai ataha ki lea. Whakatapu ke tai haa mai une a whio ho tau loto loto ngā. O ne whakahoko ki tau tolu he mominiti koe ni. Whakatapu e whai whekau. Ko ona aho koe ni whai ho tau whai tau pekina. Whakatapu ke he tahine PFT aho koe ni. Pehe ke ongo tamai o eiki na e kau ngā whakamanatua he aho koe ni. Whakatapu atu hen, e taha kotoa pe o tau lo nuku he kerekere eiki koe ni. Whakatapu ke he tahine whahu o aho koe ni. E whakatapu ke taha kotoa pe. Tuku mo oku e whainga maari e koe ni. Ne ongo na e uhinga e kulele mai. Koe whakawhi i o oku. Ko hia ko potu ngou e oku whaka tamaki ai a peta pe a molusi a. Ka ko whau. Kia o toki ilo he ahoni. Ta koe toto pe au. Ai tamai a lusia pe a mo peta. Ko whamalo atu seri. Ho whakawhi ilo aki mai kia te au. Nā kunofo pe i mua he. Te au toki hiki tau ene taha ki menkuri. Pake ku mana tugu he kuke i he ni. Ai hapai mo i toto oange a Lucia. E mo peta kia te au. Ko whehano whakahoko mai kia te au. I peito. Ia utangi me utangi. Tāna ongo peto tōna kei whai ha ilo. E kunofo mai pei mua he. Taimina u. Alu ai ke he lotongo e koe ni. Days of Pentecost. O whekiloaki ai mona au tolu. O mau wa ofi he ni. Koe ki mea si i mea lai. Koe kuku ange alusi hamu peta kia te au. Nā ku alu na ongo i lai. Na iai pe ongo ia te au. Koe ahoni na e tonu ke ulere atu. Tā mai whaktonga nea ka wafusi. Ke warange ku ngā ke mau ke mea whakaeke o Elenoa. O tahange. Toki lawa hata pongpong. Hange na aku bibili pe ke uhau. Mo meniti na hua tai ki peito. No whawhi ilo haki mai kia te hau. Te au talahangi ko ku tamai. Mei hapai. Koe ka inga ki mautolo e whae tangata eiki. Ko whamano ke eiki he tā ki whanonga na ne whai. Ka huanga peta mo. Lusi hako pe hatu. Tāna e whai pe. Homo kuku angi ka te au nofu mai he. Tāna e hongo pe ai tato. Ko whamalo a teni seri. Ho hanga whakawhi loaki mai ka te au. Ko tū koi ni. Ke whakafofonga ea te whaaki ta mai. A peta. Ia mo Lucia. Ke whaiha whakamalo. Neongo na apulele mai au. Koe hau.
E loto ngō we potias koe ni. Pea hao ilo koe ni. E tuku hake utuu. Whaipatongia e tamai. Whamalo atu whikau. Whamalo atu ke taha kotoa pe. A tuku mau taimi ka maulama mai. Oi a koe kaunanga koe ni. Pa me ongo ki tamai o eiki. O whamana tuha aho ni honau aho. Kai aha mea e mao. He ongo whae koe ni. O ka pau oku mou. I kaike mou maa kona. Tuku pe mua ke eiki. Ke ne whakakakato hatu. Whakamaa kona iki mou tolu. Koe osi ka maari e peheni ni kai toe. Tuku halelei. Ai ongo whae koe ni. Kona osi ka maari e peheni. Ko fola mai he te pile. Ke nasi ai. Fai'aho. He ki whahau. Pea mo toi ngai si. O kunau i heni. Pea mo family hono kotoa. Sola mo havulangi e kuke ahia e ni. O atu e whakamalo. Tuk peke e ki. Ke ne whai hono whakakato. Ai tae kakato mo tae a ue a koe ni. Ka ne whai tae pekina ki mautolu. Te waki ai aho a pongpongina. Ko tau aho pa mo eiki. Ofa atu. I he ofa whakai si su kalai si. Lewa i malanga kau tataua. Pasikato aki ai welcome Lona. Oh, beautiful. Whahai o mo Fiema'u. Paspasi. Whaka ofa taini malo serie. Whaipatongia. Ta fasi. Whakafofa taini aho. Marie, c'est un fou. See you are,
Male, kole ke hufanga e ngai whatap katoa pe ko Osio Nōwhaki. Kai ata moa ke puke ki whenga male ko ni ke whai ki lea. Kai ki moa ia ko loto pe ke whaka hoko atu hoko hingoa. Ko hingoa ko Lini Tupu Tupu. I'm Myla's teacher. I've just started at Manurewa East School 3 weeks now, and that's how long I've known Myla. But I want to stand here and to say thank you, Myla, and to say thank you to his parents, his auntie, and the rest of the family for inviting me. This is probably the 10 years in teaching. Myla first one to invite me to his birthday. I've never come across any of my students, even though I have a good relationship with them, but you know, I have students that I have known for 5-6 years. None of them have invited me. And Myla, within 3 weeks, he came on Friday, yesterday, and just said, "Oh, Miss, I've got an invitation, you know, that I want you to come to my birthday." So I want to say thank you to the family, especially his parents, his aunties, for inviting us, as well as I'm here with Fai'aho. She's someone, by the way, but she has got good relationship with Myla, and she's been looking after Myla for the whole of this year. So I feel privileged and honoured to be invited to his birthday, as well as Rasa. So on behalf of me and Rasa, Myla's mom, and the rest of the family, thank you for inviting us and having us this afternoon. The food, very beautiful. I was sitting here trying to finish all my food before I stand up here to speak. But yeah, I thought te o tūpau whai ki lea, ko e lea whakamālo pe ia he ofa mo e whakaawhena e whai mai ke ma kau whatahai mo tolo he whakafiefia e Osea e Myla and his siblings their birthday. So ko e peki lea mālo. Mau e tahine ko Luciane, ke ne whameite, mai tahine ko Lona Olsen, me whamalo atu Luciane ho lototo, ke mea mai ke whaiha tau olunga, ko e winga pe ko e tahine birthday o e aho. Lona, kata ki o wakata Lona ke kata ki o lava mai ki heni, o Fiema'u apita Lona ke heni taimini. Lona. Okay. Koe tau tatari pe ka Lona, koe o ngota mai tau olunga e aho, ko na mau e ahoni, whaiha whakameite, pia whamaloa tahine Luciane ho lototo, si tukuange mai e hongo kaunanga ke whaiha whakameite mai tahine ko Lona e ahoni. Lona ni o kui heni, pāse atu e whakamahari e ka Luciane. Koe he kai ke te whakaloloa, koe mau ki ta mai tālunga, koe ongo ki ta mai ki o ngā kore i pe nau e ki nā tālunga he mea koto. Pa koe Lona o ke kia ha mea te mau, ke sio mai pe ko ongo kui pe ku ta utu atu, o hangi kokto e whamanatu mai e mata ho kui. Ke kia ha mea e ma. Ko ki tola koe nā ke te kumea ki peha lunch. Hau kora ke DJ ke tā mai ba e whasi ka e whai e tālunga e ongu ki tamai ki koe ni mei telekaba. Ko nā tek-teki,
ke lona ko ho aho ni o koe. Ko whakangofu at koe ke hui ange mua ai teki o lisi. Hipe ko lisi o ko kui. Lona hui teki o lisi. Pe ke teki o Lona, toho na teki ko ho birthday eni, ko ho aho eni. Pa ko whakata at koe, hui koe he ko te malisia ko ho kui. Malo. Toi pe tau olunga taha, pe hokot leva pe moi ki aiteme afifita, pe ko tau lava ia ke ahoni. Tau olunga kone mana ke tau hokot ki ai, ko whakame ite ia, ai kaunanga whakahingoa ki ai a Lona. Ko ia ko tui pe kumau mai tau olunga ko ia,
Ma mo seri ke whakarea tau olunga ko ia, ka kon ke kumi fo hiva. Pa ko iai, ka inga ko tui pek ma uloloha mo nofo, ka koen. Mau tau ki fia mai, fia ke tau ki pas-pas, ai ki pas-pas. Koi, soang ea ki whaka ofa, lele e tau feohi. DJ? O ka takpeo ke kume foi hiva. Ko le peke hu whatapuka e whahokate ki taalunga koe ni. Koe ki taalunga koe ni koe taalunga ia a Lona Cnahma lahi. Aia whakahingoa ki aia Lona leka. Pea ku Fiefia pea Lona lahi kau mamaria nive. Ke na lele mai o whaia ki tau olunga. Ki a Lona leka he aho ko eni. Lona ke aha me e ma'u. Ki whamiri ko ni koe ki whamiri masiva. Koe ki sila pe ke o atu ke toku me akau foi lore. O whalahia ke a koe tua whatu. Malo. Lo, ta, mare pasi. Seri fai fatongia pe malo fra malo atu tahine ko Lona ka mai fanga magapuna
kau whakataha i he maalari o e aho o e tahine ko Lona e ao. Ko e tau aitem whakaosi o tuanga ia ka fifita. Fifita, ka taki whakailonga mai pe mau. Ko hai aitem a fifita o loto ke o mai e Fiafini. Toi pe tau aitem me taha. Whai tau rea whakamalo. The Philly cheesesteak, Pe big tau Angus, lotu rewa. sliced steak, Angus beef, sautéed peppers. Fita. Whakaongo mai a fita pe mau e ne aitemi. Mo kātaki pe opine mai pe. Lau momenitsi i pe pe tau. Lava rewa ke Fiafini pa tau mātuku. Teu teu ngai whatongia. Ka pongpongi. Pea koutui e Fiafini ku lava lele e whatongia ia e Fiafini.
tak pe fu ma loloa. Ko ki talunga ko ni ko ki talunga pe afifita. Ko talo e teu ko ne ki perte ko no lona. Pe ta ko e kusei ni pe aki to wa lona. Na ni to fa ko mai pe e fai pe ne ki talunga. Pe ko no loto ke ave pe no tek teki ma lona. Ka ko e inga o lahi pe a Lucia e te au. Ka lahi pe a fifita e lona. He kai ke hui pale a lona e fifita. Ka tak pe fita. Fai pe ho fra me te ka e tupe ki toko wasisi i o tu la fale pe ia koe. Pe koe ia koe ki fa me ite ia e fiafini. Ko fifita fale o valo chinia. Malo. Same fuel, zero compromise. This is Rockstar Energy Drink, no sugar. Kala
Whoa. That was beautiful. Whakaofa me agodoa be. Me agodoa be ulelei be masani. Whakaofa tau hagai langi tau godoa be ai. Item whakaosi. Ko special item me ako tuku mai ai tau tupu ko ini. Ko tuang pe ka waha ke ni whakarea atu. Kale peke ufanga i talawa tapu oso nā whaki. Kai ata moa ke whakahako te ki fwoi si taulunga koe ni, peko ki fwoi skiti koe ni. Ki a te koe ia tahine peftei, ki a Lona. Koe Lona, ke kia mea lerei e Youth Day of Pentecosti, ke e whake at maau. Ka koe mau mea awha lerei pe e whan maa koe whaiha ki skiti. Te reo nā koe mea e te ke Fiema'u ai. Pa koe mau mea e mwhoki ka inga koe ki fwoi skiti koe ni mau manga ke whakafisi. O tui pe kua konga fisi a Lona. O ku saia peta Lona e ki fwoi skiti koe ni. Pa kokolat ka Lona ke mea mai ki mua ke whae tau skiti. Pa koe lewe lea toa whaka. Hono, molani, wek mo kau mo maua he ai te mi ia. Ko koe pio ke kau he Day of Pentecost tau. Ko tau whasien. Victor. Teu mari.
Whamalo atu wā, ka ma Victor, ma tahini ko funa ki, whamei te koia. Whainga Maria koe ni, tau tuwange ia ke tahini birthday, ka Lona. God is good. And all the time. Amen. First of all, I'd like to thank the Heavenly Father for bringing us this blessed day and for bringing me to 18 years of life. Also like to thank Fai'aho for coming today and sharing his important message for us. Also want to thank all the families that came today and all my friends as well, and everyone else who came. My appreciation goes out to each and every single one of you here, and even for celebrating Miley's birthday and his, those who he invited. We're all grateful, and I'm grateful for everything that has been planned and organized for this day, and for everything. My family as well, helping the past few months leading up to this day, for everything they've done and sacrificed for me and Miley on this day. And also like to thank my mom for everything she's done for me. She's the one who's planned this for me, this big day and this big age that I've reached. And I just want to give my thanks to every single one of you here again, and for making it today, making it a blessed day and a good day overall. And I'd like to send my love to every single one of you here, and God bless. Thank you. Whamalo, thank you, Lona. Thank you for your message, your speech. We're grateful that we see that you're a humble young lady, honor God with your words today. Our last speech, our final speech for the day, we give the chance to Lucia to say it to us. Whawhetai ki eiki, pia ko whiawhia lahi whainga mali e ko ni ke u awe whawhetai mai whamalo kia te ia, ko hinga koe aho koe ni, koe aho whaafo o whaini, pia ko tau mo ki tau tō ke tau whawhetai ki eiki, he ngahi mea hana kotoa pe. Ulua ke whawhetai ke he eiki, ko hinga koe whakahoko lele aho koe ni, pia peheke tangata o tua, Whaifekau isleli tui, ko hinga koe koloa wholofola, mo tā puaki i o e aho Lona, pa peheke to engai whanau, he aho koe ni, whawhetai ki eiki, he mea hana kotoa pe. Peheke tahine ko Luciane ka ho, he lava mai koe whawhiawhia e aho koe ni, ko wakai ato ki aia ko ngai whae, te Malisi, peheke a Kasala, Lowina, also to Nena Charlene, peheke a Teina, Felila, Uncle Sam, peheke a Amone, pea iai mo e ngahi kaunga mea, mo kaunga maheni heni, Filamoti, peheke a Junian, na lava mai meitonga, koe mea whawhiawhia, koe ngā koe tau whakatahataha mai, ne onga koe celebrate e mo uia Lona, ne au sia tau tahawalu koe ni koe fu tau lahi. Pea tau mo tau tolu ke tau whawhetai, whamalo ke eiki, i he ngahi mea hana kotoa pe, i kai ke whangalo whamalo koe ni, ko hinga ka tek mo tolu kotoa pe na mo wala nima mai, i he tokoni he ngahi mea kai, mo e ngahi whala nima kotoa pe, tawang me otua ke tau puekina ki mo tolu, ko hinga koe ngahi mea kotoa pe, ko mo fua ke aho koe ni, ko hinga koe tau ki whawhiawhia aho koe ni, tau whaampe, ke tau whawhok mau pe langlangi, mo lelei ke eiki, he tau pe pe a moia. E kai ke ngā tai ko whamalo hen ki he whanau a Seli, pea peheka Selieni, ko ngā koe ngahi mea kotoa pe, kai ke whangalo e whamalo koe ni, ke kai ngā lotu kotoa pe, aho e Pentekosi, ko hinga koe tau
Kau ngā Fiema'u ko hinga koe aho koe ni. Ko kole wha mole mole at ka pau na kia hata hau tō. Peke whanga friends o lona, wha malo at ka tek mautolu. Pehe ke kau Fai'aho a maile. Pea pehe ki he tōtaha na ne tataki ki tau tolu he aho koe ni. Kia he MC, fifita pua misa, whawhetai ki eiki, kai ke ngata e wha malo, ko hinga ki tōtaha kune hulu ai video ko ni ko nga ko le ko ti tau hi ko me alele ko nga ko no tau hi nga video ko ni peheka ke te ko e mateaki ko nga mo faita a sikalu o sailangi ko nga ko e a ko ni ko fa malo la ya ka tek motol peheke o kite hina mo ki motol ko to ape ko o fa la ya ko mo ngai fofonga tawang mo eki ke tau matu ku he fia fi ko ni tau ma'u ahalele ko ofat ka tek motolo no koto ape. Amen. Malo tu Lucia, te tau whakao sileva, tau whakawhekau, whakawhekau isleri tui, ke ne tāpuni e whiohianga e whiawhini. Ki tau loto. A pāna mai ko mau tamai whakahewani a Fiona. Ma whakamalo atu. Ko mau ikuna e aho. He koe ke resi ba mei o lunga. O hulu pe aupe. La vei ki mau tolu. Ko ho whanau. La vei e whamiri. Wa kainga. Wa kaunga mui mui ki a Fiona. Tarau te whito ki a Lona. Wa aho ma kehe eni. Koe aho eni na e whai aho no lotua. Koe aho eni na e whai. Ai palani mei mua. Ka kumau ikuna i he tokoni pe a Fiona. Pai tāpe kina o tua. Ai whamiri ko eni. Elisabeta. Te pehe ki he tau kete ko eni. Kono tau kete o tua. Lucia. Moe whanau. Moe whelaulau. Moe tuk. Whakataha o whai. Mau ikuna he aho ko eni. Aho whaafu ofa na ke ngahi. Peang mau fia i mone ke neka. Tuku koloria moe langlangi. Ke a au toko taha peia. Ko ia e whakawhetai anga moe whakamalo. I he tokoni, moe tataki, moe tofahala, ko ke whai o mawa o mai ki he mominiti ko eni. Whai tāpe kina o tua, a ki nau tolu kotoa pe mi he tafu. Nau tolu kotoa pe o tua, ko kainga, ko maheni, moe kainga loto, he gaide mau whakalau hingona toha taha. Ko koe ke tokai mananga e mea kotoa pe. Ka koe mau lotu ia eki. Ka iha mau tutuku. Ke mau tutuku mo e a Fiona. Longa taimi. Te mau tu e afe mai, a fea mai e. Pare ko ene. O mau ke i kore e peho tokoni. Mau ke i kore e peho tataki. Mo e tofa hala a Fiona. Mo ngahi palani kotoa pe o kutuku atu. Mo whai hono lotua. Ke kau mai a Fiona. E koe mau lotu ia. Koe mau huo kwhai. E huafa sisu kalaisi. Ka ko mau wha mo ui. Amen. Pea koe kerese tau e ko sisu kalaisi. Ofa e tua. Whiohi pa moe lau maari e maoni oni. Ke nofo ia neo whapea o na hiri. Ka ne whai peo ta ngata. Amen. Well, I ui ai o tu
Fasi na aketa fia olo to mamahi ihe o se